está cumplido y la cuaresma toca su fin. Que corra el aire y se extienda por toda Ronda entera, que está próximo el nacimiento de la esperanza. Un aroma intenso impregnará el ambiente en nuestra ciudad fiel y fuerte. Todo está preparado. Sonará música celestial, porque la música es lo que está más cerca de Dios. Y al oírla, sentiremos que nuestra querida Ronda en su soledad se poblará. Todo está dispuesto para que nuestras calles, cada día y en la noche, se transformen al paso de una madre amorosa que arropará a su hijo con dulzura cuando se entrega por todos nosotros. Todo está consumado para el anuncio de un gran acto donde en un principio todo será igual, pero que a la vez, gracias al amor, será diferente. Reverendo Padre Conciliario de la Agrupación de Hermandades y Cofradías, Ilustrísima Señora Alcaldesa de la Ciudad de Ronda, Señor Presidente de la Agrupación de Hermandad y Cofradías, Ilustrísimo Señor Coronel del Tercio Alejandro Farnesio, IV de la Legión, Señor Inspector Jefe, Jefe de la Comisaría de Policía Nacional en Ronda, Señor Capitán Jefe de la Comandancia de la Guardia Civil de nuestra ciudad, Señores Oficiales de la Junta de Gobierno, Señor Pregonero Oficial de la Semana Santa de Ronda para el Año del Señor de 2024, Señores Hermanos Mayores y Juntas de Gobierno de las distintas Hermandades de Pasión y Gloria de Ronda, Señor Conciliario Emérito de la Agrupación y Señor Capellán del Tercio Alejandro Farnesio, IV de la Legión, Señora Diputada Provincial, Señores Concejales del Excelentísimo Ayuntamiento de Ronda, Señor Inspector Jefe de la Policía Local de Ronda, Señores Presidentes Eméritos de la Agrupación, Señor Representante del Cuerpo Notarial del Partido Judicial de Ronda, Señor Delegado Presidente en Ronda del Ilustre Colegio de Abogados de Málaga, Señor Director y Componente de la Banda Municipal de Música Aureliano del Real, Medios de Comunicación, Cofrades, Amigos, Hermanos todos, paz y bien. Y nos encontraremos al Señor a su llegada por unas calles que las guardan esperanzadas, bajo palmas y ramos de olivo, y será detenido sin lecturas de derechos, después de orar en un huerto de convento antiguo y descalzo. Se entregará con resignación desde un barrio que es todo amistad y corazón, y lo azotarán en una columna de esperanza. Lo revestirán con un manto púrpura, siendo objeto de burlas, y por la ciudad abrazará sereno su cruz, que es luz y vida, perdonando a todos. Caminará envuelto en devoción con la vida sobre su hombro y será crucificado en un fin previsto por Dios, con el claro objetivo de alcanzar la salvación, y todos lo recibiremos una mañana de domingo con su calma entregada como Señor de la vida. En definitiva, pondremos todo nuestro sentido para que el Señor viva una pasión dulcificada en Ronda. Y no dudemos, porque Él siempre será todo oídos. Para los cristianos, nuestra Semana Santa es tiempo de reflexión interior, de penitencia y de convivencia. Y cuando conmemoramos la pasión, muerte y resurrección de Cristo, nos sentimos más cercanos los unos de los otros. Y ello nos lleva a que disfrutemos con la amistad como pilar básico y fundamental de nuestro ser. La amistad es la madre para que el anuncio de vida que nos ofrece Cristo cale en lo más profundo de todos y para que el mensaje fluya con naturalidad. Y para ello desempeñan un papel fundamental en nuestra sociedad nuestras queridas hermandades. Hermandades que se convierten durante todo el año en un caladero y refugio de verdadera amistad. Con ellas empieza todo, germen de la amistad con Cristo y con nuestros hermanos de Junta de Gobierno, de Consejo, de Varal, de Costal, de Fila o de Música. Y a eso me quería referir. En el seno de mi querida Hermandad de la Columna, hermandad entroncada en un barrio grande y de corazón abierto, empezó a fraguarse una bonita historia sustentada en la fe y en la esperanza y sobre todo en la amistad. En definitiva, todo está preparado para que un buen cristiano cofrade, lleno de bondad y humanidad, nuestro querido hermano don Alfonso García Galván, abra las puertas de par en par
a la pasión y a la vida en un estallido eterno para que contemplemos el paso de un Señor que camina por Ronda lleno de pureza y verdad, como amigo que nunca falla, acompañado por el amor puro y limpio de su bendita madre. Alfonso es el preámbulo perfecto para anunciarnos lo que viviremos y sentiremos en los próximos días. Se trata de un hermano en el que sus actos se basan en la fe, en la esperanza, en su familia y en sus amigos. Persona con un gran sentido religioso y un valor moral fuera de lo normal, que aprendió de sus queridos padres y donde jugó un papel clave su queridísima madre Isabel, que le inculcó desde la infancia los valores cristianos como principio de todo. Hombre cabal, diáfano, buen esposo, mejor padre, adora a sus hijos Alejandro y María y amigo de sus amigos. Hoy tenemos el lujo de contar este año como pregonero oficial con un cristiano comprometido con una sólida experiencia cofrade. Alfonso disfruta y goza con su hermandad de la columna, de la que ha tenido el privilegio, como él mismo dice, con la humildad que le caracteriza, de ser su hermano mayor. Actualmente forma parte de su consejo consultivo y lleva sobre sus hombros con fe y devoción a su Señor en la columna cada tarde-noche del miércoles santo. En nuestra agrupación de hermandad y cofradías también ha desempeñado diversos cargos, siendo el último vocal de formación. Estamos ante un pregonero agrupacionista, convencido y comprometido. Ya en el mes de mayo, mes de María, porta sobre sus hombros, como buen rondeño y discípulo de San Cristóbal, a nuestra alcaldesa perpetua Nuestra Señora de la Paz Coronada. Y el paso del tiempo en él no detiene su compromiso, siendo cada vez más firme con todos y para todos. En definitiva, todo está dispuesto para que nuestro pregonero se convierta en un verdadero mensajero de esperanza. Pasa el tiempo, Alfonso, por el camino de la vida inquebrantable. Tu presencia llena de bondad y calma, tu apoyo siempre será tu bandera. Pasa el tiempo, tu lealtad infinita, el amigo sincero y elemental, el hermano claro, fuente de noble amistad. Pasa el tiempo, Alfonso, larga es tu entrega, el hermano claro y natural, amistad por derecho y verdadera, fraguada a golpe de hermandad. Y pasa el tiempo por el camino de la vida, sin necesidad de palabras, sin importar las jornadas, amigo de apoyo incondicional, de columna sólida, fiel y fuerte como nuestra ciudad. Pasa el tiempo, Alfonso, por el camino de la vida, tranquilo, desde el cielo te guían, por tu bondad infinita. Ya no habrá amarguras ni dolores, ya no habrá ni penas ni angustia. Todos estamos contigo, amigo que nunca falla. Columna de unidad de la infancia, padre, madre, amor de hermano, no desesperes, amigo, has recibido la gracia de Dios. Siempre tendrás el regalo del amor puro e incondicional de la madre de tus hijos, de tus tesoros, tus chiquillos, de la verdad más verdadera. Siempre te quedarán tus amigos, tu querida hermandad, tu Señor de las manos de seda, atado de amor a tu vida, y a una madre, la de la dulce espera, la que nunca se cansa de volver a amar y esperar. Siempre te esperará, siempre, Alfonso, siempre la esperanza. Solo con Dios y con ella basta.
Mi reino no es de este mundo. Hoy me presento a ti, ante ti, Señor, para hacer tu voluntad y ante todos mis hermanos. Sé que no soy digno de enfrentarme a tan hermosa y difícil tarea, pregonar tu pasión, muerte y resurrección en nuestra amada ciudad de Ronda. Pero tengo fe y esperanza, y sé que no voy a estar solo. Tres ángeles me arropan y me guían, y me unen a ti, Padre, que todo lo puedes. Que el camino que emprendo me abra el alma y el corazón para poder alabarte y transmitir tus amaneceres de alegría, tus albas de sufrimiento y tus crepúsculos de penas. Que el sol brille sobre nuestros rostros. Que la lluvia caiga suave sobre nuestra ciudad y su serranía. Que el viento sople en nuestra espalda. Que siempre guardemos en nuestro corazón con gratitud el recuerdo hermoso de las cosas buenas de la vida. Que todo don de Dios crezca en nosotros y nos ayude a llevar la alegría a los corazones de los que amamos. Que nuestros ojos reflejen un brillo de amistad generoso como el sol que sale entre las nubes y calienta tu sierra, tu vega y tu campo feraz. Que la fuerza del Señor nos mantenga firmes, que los ojos de Dios nos miren, que sus oídos nos oigan, que la palabra del Señor nos hable, que sus manos nos protejan y hasta que volvamos a encontrarnos, estemos todos bajo tus plantas, Señor mío. Señor Jesús, mi fuerza y mi fracaso eres tú, mi herencia y mi pobreza, mi anhelo de justicia, mi guerra y mi paz, mi muerte y mi vida, palabra de mi grito, silencio de mi espera, testimonio de mi sueño, cruz de mi cruz, perdón de mi egoísmo, razón de mi espera y sostén de mi confianza. Ese eres tú, Señor. Reverendo Padre Conciliario de la Agrupación de Hermandad y Cofradía de Ronda, don Francisco Sánchez Sánchez. Ilustrísima señora alcaldesa presidenta del Santísimo Ayuntamiento de Ronda, doña María de la Paz Fernández Lobato. Señor presidente de la Agrupación de Hermandad y Cofradía de Ronda, don Francisco Jesús Ruiz Arrocha. Ilustrísimo señor coronel, jefe del Tercio Alejandro Farnesio, cuarto de la Legión, don Francisco José Paul Escolano. Inspector jefe, jefe de la Comisaría de la Policía Nacional de Ronda, señor don Francisco Javier Cuellar Caballero. Capitán jefe de la Comandancia de la Guardia Civil de Ronda, don Salvador Aranda García. Señores oficiales de la Junta de Gobierno de la Agrupación de Hermandad y Cofradías de mi querida ciudad. Mi querido amigo y presentador, hermano don Jorge García González. Señores hermanos mayores y juntas de gobierno de las Hermandades de Penitencia y Gloria de la ciudad de Ronda. Señor conciliario emérito de la Agrupación, don Alonso Ros Carrasco. Clero de Ronda, autoridades civiles, señores presidentes eméritos de la Agrupación de Hermandad y Cofradías, señor director de la Banda Municipal de Música Aureliano del Real, medio de comunicación, señoras y señores, cofrades, rondeños, familia, amigos todos. Querida ciudad de Ronda, hermandades, Iglesia de Cristo, que recorramos nuestras vidas junto al Señor y su bendita Madre, que vayamos en busca de nuestras metas, nada hemos de temer, porque su protección nos hará libres. No temáis, hermanos, porque el Señor siempre estará atento a vuestras peticiones. Atenderá nuestra desesperanza, luchará contra nuestros miedos. No debemos de sentirnos solos porque nunca lo estaremos. El Señor es nuestro camino y junto a Él nada nos puede faltar. Cuanto más dura sea la batalla, más cerca te tengo. Cuando alguien me abandona, más te siento a mi vera. Cuando el horizonte queda oscuro, con más claridad te veo. Mientras más piedras en el camino, más ayuda recibo. Cuanto más momentos de soledad, más me abrigas en la noche. Cuando el desaliento me alcanza, más esperanza tengo. Como decía Santa Teresa de Jesús, si en medio de las adversidades persevera el corazón con serenidad, con gozo y con paz, esto es amor. Pues ese amor, el que me inculcó mi madre, en lo más profundo de mi alma, es el que te tengo, Señor mío. Porque nuestro Salvador en Ronda es luz en las tinieblas, es padre, madre y hermano en cada rincón de nuestra bendita ciudad. Permítanme, por favor, dar las gracias de corazón a mi gran amigo y hermano Jorge García González por la presentación hecha hacia mi persona. No soy digno de la misma. Su gran cariño, su estima y su confianza hacen que todo lo que ha mencionado quede lejos de lo que yo pueda alcanzar algún día hacia él. Gracias, Jorge. Todo lo que has mencionado en tu presentación es gracias a ti, a tu apoyo incondicional, tu ayuda inestimable y tu comprensión infinita. Hoy estoy aquí
porque comencé el camino junto a ti y a tu querido padre Rafael, que llevaré siempre en una parte de mi corazón, sin olvidarme de tu hermano Daniel, al que considero mío también, que puso su granito de arena. Y comenzó en nuestro querido barrio de San Cristóbal, en la víspera de un miércoles santo de ensueño. Jorge, eres persona de corazón puro y noble, sin intereses, sin esperar nada a cambio, hoy por ti y mañana por mí. Eres persona difícil de encontrar en nuestra actual sociedad y por ello agradezco cada día, Señor, encontrarte en mi camino y que ya formes parte de mi vida. Solo le pido a nuestro Señor en la columna y a su bendita Madre, la Virgen de la Esperanza, que siempre te dé fuerza y salud, os proteja a ti y a toda tu bonita familia. Gracias, amigo. Gracias, hermano mío. Quiero agradecer muy especialmente y de corazón al presidente de la Agrupación de Hermandad y Cofradías de Ronda y a su Junta de Gobierno mi nombramiento como pregonero de nuestra Semana Santa del Año del Señor de 2024. Apuesta temeraria, muy temeraria. Y yo quizás, en una nube al escuchar la propuesta, no era consciente de la enorme responsabilidad y el reto tan importante que iba a asumir en este noble acto. Quiero dar las gracias de corazón a todas las personas que me han alentado, dándome todo su apoyo para poder estar hoy aquí delante de todos vosotros. Ojalá mi nombramiento pueda servir para que cualquier cofrade que le ponga entusiasmo, cariño e ilusión pueda pregonar la Semana Santa de nuestra querida y bendita ciudad. Gracias a todos de corazón. Un recuerdo y una mención especial a todos los pregoneros y pregoneras que me han precedido, hermanos cristianos cofrades que han dejado su impronta y sello ayudando a que este acto esté dotado de gran categoría y sea la cruz de guía perfecta para lo que sentiremos y viviremos en los próximos días. Permítanme, y con la licencia de todos vosotros, dedicar este pregón. En primer lugar, a mis padres, Alfonso e Isabel, y a mi hermano Alejandro, que desde el cielo, entre reflejos de amor infinito y rayos luminosos, me están observando en esta gloriosa mañana. Ellos me llevan de la mano en mi caminar diario. Lo siento cada día con más intensidad. De ellos aprendí a intentar ser mejor persona cada día, y me enseñaron que las dificultades que nos encontramos en nuestras vidas se puedan ir solucionando con lucha, entusiasmo y esperanza. Me enseñaron los valores de las personas que no desean nada más que lo cotidiano y la felicidad. Madre, hoy te veo, a lo lejos, como te veía en la parroquia de San Cristóbal los sábados por la tarde cuando íbamos juntos a misa. Hoy te veo radiante y feliz, como eras. Orgullosa porque tu hijo leía una lectura desde el atril. Siempre era un día grande para ti. Mírame hoy, madre mía, que este pregón va por ti y por todas las madres que están en la gloria eterna y que sus hijos nunca se olvidarán de ellas. Gracias también a mi mujer María José y a mis niños Alejandro y María. Ellos son la razón de mi vida. Gracias por aguantar mis momentos de angustia y tristeza, mis días difíciles, porque soy mi ilusión que cada mañana hace renovar mis fuerzas. ¿Qué embrujo celestial tiene mi ronda para que todo aquel que aquí haya nacido quiera vivir y morir en ella? ¿Qué tiene mi ronda soberana para que el que viene a visitarte quede enamorada de tu fragancia y por siempre quiera llevarte? ¿Qué tiene mi ronda romana y morisca, majestuosa señora, cuna de artistas, poeta y torero, para que todo el que pasea por tus calles y plazas se enamore eternamente y quiera volver una y otra vez? ¿Qué tiene mi ronda cofrade, para quien te recorre en primavera se impregne de amor, incienso y azahar, y su corazón lata al ritmo de una marcha procesional? Pues le digo a todos que ronda tiene lo imposible, que ronda tiene la eternidad, y a su excelsa patrona, la Virgen de la Paz, que por siempre serás nuestra reina, emperatriz de la paz, que cada mayo eres alegría y esperanza para mi bendita ciudad, reina de la paz, patrona y alcaldesa perpetua, refugio y protección, consuelo y admiración, eres paño salvador de promesas concedidas. Qué placer más grande ir bajo tu varal. Gracias por darme tu calma y alivio espiritual. Arrópanos, Virgen y Madre mía, que tu ronda siempre será tuya y tus hijos en alabanza y gloria siempre te llevarán. Y en Ronda tendremos momentos de emoción,
en un domingo radiante. La aclamación y la euforia de las masas anteceden el dolor de la pasión y la gloria de la resurrección. Toda victoria tiene un sacrificio. El que hoy es aclamado, mañana padecerá el sufrimiento de la entrega. Hoy, no obstante, salimos exultantes a su encuentro triunfal. Jesús, en su entrada triunfal en la ronda de los niños, es alegría, vida, riego, esperanza, misericordia, dulzura, inocencia. La inocencia de esos niños a las puertas de la expectación, a la espera de descubrir el misterio del comienzo de la vida. He aquí que tu rey viene a ti, ronda mía, alegre, jubiloso, porque no conoce aún su destino, como la inocencia de un niño que no conoce la maldad del mundo, montado sobre un manso pollino. Señor del tiempo, con tu rostro inocente alegras el espíritu de todos aquellos que esperan la llegada a tu barrio de la Dehesa. Caras ilusionadas, con corazones desbordantes de felicidad, porque todo es alegría. No hay pena, bendito el que viene en el nombre del Señor, hosana en las alturas. Todos gritan emocionados. Señor del tiempo, que no transcurran los días para que no pierdas la alegría de tu cara bendita, que el tiempo se pare y no corra, que no lleguen los días de oscuridad y penumbra, porque eres Rey del Universo, Jesús, Señor de la vida eterna. Eres generosidad, eres bondad, humildad y compasión para un barrio entero que te espera cada primavera para compartir contigo sus ruegos y anhelos. Con tu andar suave, recorres las calles y plazas contagiando tu alegría, dehesa de arcoíris celestial, barrio de júbilo angelical. No te detengas nunca, Cristo mío, alza siempre tus palmas y ramas de olivo, que tienes a los rondeños expectantes de verte y acariciarte. Alza el vuelo, paloma mía, virgen de la ilusión y del orgullo, al ver a su hijo querido por los hombres, paloma de sueño, reina de lo inalcanzable. Haz que mi ronda encuentre la ilusión en cada entrada triunfal, cada domingo de ramos, que anhelen la risa, las caras de ilusión y alegría. Porque eres bondad, dulzura, comprensión y eterna pasión. Madre, cuida de tu hijo, que añoran verte en la mañana de la ilusión eterna de un domingo de gloria. ¿Cuántas veces nuestros capataces dicen, vamos poquito a poco, o poco a poco, pero vamos, no se detienen? Pues hoy, más que nunca, se puede decir que nuestra Semana Santa avanza en ocasiones a un ritmo vertiginoso y en otras ocasiones poco a poco, pero siempre avanza. Nuestra hermandad y cofradías de Ronda están demostrando que en tiempos muy difíciles y en momentos de desánimo se puede llegar al corazón de una ciudad. Se está potenciando el trabajo en unión y fraternización de las hermandades y cofradías, todos juntos, sin mirar imágenes, pasos, tronos, patrimonio material o cortejos procesionales, para buscar unidos un mismo espíritu. Poco a poco vamos restaurando y potenciando cada cual como mejor puede y con ilusión el patrimonio de cada una de nuestras hermandades. Poco a poco avanzamos en formación, labor fundamental para hacer buenos cristianos cofrades. Sin ella no tendremos fundamento. Ningún sentido tiene sacar un paso o un trono a la calle si no sabemos qué nos traemos entre nuestras manos. Poco a poco vamos creciendo en caridad, en ayuda al prójimo, tan necesaria e importante en estos tiempos tan complicados. Poco a poco podemos decir que nuestra hermandad y cofradía, sin vacilar lo más mínimo, avanzan. Poco a poco, quizás, pero avanzan y avanzamos. Por eso, hermanos míos, avancemos, cada uno a su ritmo. Seamos portadores de la palabra del Señor junto a su iglesia, todos juntos, ayudándonos, sin grietas y sin divisiones. No hay otro camino, en unión, en nuestra unión, porque si no estamos juntos, el camino se hace rocoso y lleno de piedras que nos harán tropezar. Seamos auténticos, verdaderos cristianos, como el Señor quiere que seamos, todos unidos y todos hacia adelante. La euforia rápidamente se tiñe de tensión. Se anticipa un dolor que muestra la gratuidad del amor más absoluto. Y comenzaremos prendidos después de que el Señor entre en nuestra ciudad. Como un velero de dimensiones celestiales, surcando los mares del barrio de San Cristóbal, emerge imponente y con solemnidad la imagen cautivadora de Jesús prendido y privado de libertad. Jesús en su prendimiento muestra resignación con la traición acaecida y no comprendida. Señor de la resignación, más fuertes son tus manos para liberarte de las sogas que las aprietan. Mas no las liberas, porque quieres llevar atados los pecados de todos los hombres. Señor, no quieres que te acompañen, y tras el beso traidor y sin solución de arrepentimiento exclamas, yo soy aquel a quien buscáis, dejad a esto que continúe en su camino.
barrio de San Cristóbal, que llegando la primavera te transforma en huerto de bullicio, donde lo tradicional y lo renovado conviven, donde vivimos momentos de sentimientos compartidos. Jesús es prendido ante una multitud de rondeños que no se apartan de su lado. No quiere que se lo lleven. Todos claman, ¿cómo contra ladrón habéis salido con espada y garrotes para prenderle? Todos los días Jesús ha estado en la parroquia de San Cristóbal predicando y no lo cogisteis, más que para que se cumplan las escrituras de los profetas. Esta es vuestra hora y el poder de las tinieblas. Traición por 30 monedas de plata que muerte al traidor presagian. Señor del prendimiento, avanzas con paso de amor en brazos de tu hijo que te quieren liberar. Túnica sagrada vista al Señor que sumiso va, porque en cualquier rincón de la deslealtad tus hijos prestos estarán para que tú, Señor mío, transforme el corazón de la humanidad. Rosario de amores al viento, virgen que presagia dolores de madre, que no puede comprender los misterios más profundos de la vida de su hijo, madre incomprendida y resignada, sin posibilidad de cambiar el destino, dolor ante el prendimiento de su hijo, misterio en su resignación más profunda, virgen suprema que cuida a tu hijo en tu paso azul y plata, acompáñanos siempre, porque sola no te vamos a dejar. Siga tu hijo junto a sus hermanos, que cada domingo celestial prendido quedan ante ella. Rosario de amores, llena de gracia, reina y madre por la Trinidad Santa. Rosario que llora y salva, rosario de misterio y plata. Y el domingo de Ramos, en la tarde-noche, nos quedaremos atónitos. El olor a romero impregnará el ambiente. Amargura, amargura de soledad que nos acompaña en la espera por la traición de la ignorancia y la ambición desmedida. Cautivo en el abandono por la humanidad a la que ha venido a salvar, expresión en su divino rostro de la soledad más profunda de un hombre celestial dejado a su suerte. Padre mío, Jesús de la salud, ante aquella turba levantisca y amenazante, todos tus amigos se fueron junto a las desbandadas. Tan solo quedaste tú, Manuel, sereno, inmutable y con la cabeza erguida junto a los que estaban atando tus manos como si de un malhechor o criminal se tratase. Padre mío, tu nombre es el deseo más preciado por todos los hombres. Reparte salud para toda mi ronda, para toda la familia que te imploran y te suplican lo que puede llegar a ser un imposible, pero no pierden su sueño y sus anhelos. Pon en tus manos sanadora toda plegaria, porque tus benditas manos atadas son esperanza para el necesitado, el resignado, el que sufre, el que espera los golpes sanadores tras su puerta. Cuando pasa el Manuel de la túnica corinta, con sus manos enlazadas, miradas de Dios bueno, queda la gente prendada, haciéndose un silencio a cada paso poderoso de su mirada. Todos saben que llevan con amarguras intenciones de sufrimiento y muerte, mas convencido estoy de tu soledad y del sufrimiento que por nosotros soportas. Un rostro de abuelo papaché cruza el puente con paso firme y llena de mágica resonancia las calles y plazas. Ronda, mira las estrellas y verá a nuestro Padre Jesús en la salud reflejado en ellas. Porque, Señor, Ronda te quiere, siempre te espera porque tú eres para todo el divino Emmanuel de su eterna primavera. Amargura, virgen divina y morena, Ronda se vuelve visitana al compás de un costero, palio verde y oro, vítores de amor y al ver a su señora que acompaña al patriarca de un pueblo. ¿Y cómo ora mi ronda? En el comienzo de la semana de pasión, oración buscando el consuelo de Dios. Cuando el azahar invade la plaza de los descalzos, nuestro Señor orando en el huerto rodilla en tierra, se prepara para una oración divina, oración de angustia e intensa reflexión, todo encaminado a su pasión. Con tu mirada alzada, buscando al Dios Padre, danos de beber de tu cáliz sagrado. Padre mío, si es posible aparta de mí este cáliz, sin embargo, no se haga como yo quiera, sino como quieras tú. Temor e incertidumbre te cubren como una pesada losa, pero mi ciudad y mis hermanos te darán el alimento necesario, junto al ángel del amor que te indica el camino, para tu sacrificio y la salvación de los hombres. Que se abran las puertas de Santa Cecilia, porque desde allí viene un hombre con mirada de desconsuelo en busca del perdón de los pecados de la humanidad al lado de un olivo divino. Jesús en el huerto del olivo es su llegada a la plaza de los descalzos, la noche oscura del alma, su combate entre la luz y las tinieblas, el sueño de sus discípulos y el miedo a la angustia humana ante el sufrimiento. Padre mío, tus hijos junto al ángel protector no te abandonarán, se quedarán contigo, porque la fuerza de tu sangre vertida en el cáliz sanador te hará por siempre inmortal.
Señor de la mirada protectora, Cristo mío, proteja a tu hijo que te acompaña en cada lunes santo, guíalos por el camino y apártalos del desconsuelo. No los dejes solos y que ellos sean el consuelo de las tristezas de una madre angustiada, de una madre sola, en la incertidumbre de lo que le depara a su hijo. Madre celestial, que ora por su hijo, consuelo de tristeza, amor limpio y puro, madre que medita, ayúdanos a parar y recapacitar, porque siempre nos auxilia en nuestro miedo y desasosiego. Madre mía, siéntelo, ámalo como solo tú sabes, porque él es la respuesta a tus inquietudes y necesidades. Pero en la hora del poder de las tinieblas, Jesús acepta morir por el hombre de todos los tiempos y lugares del mundo. Y no iba a dejar sola a la humanidad en el desencanto de una redención fallida. La penumbra de este mundo cesará con la llegada de un miércoles de esperanza tempranera. Y aunque recibirán latigazos, Señor, en San Cristóbal buscarás el alivio para curar tus heridas. Un barrio de nombre eternamente grabado en las generaciones es testigo fiel y perpetuo de tu humillación y degradación como ser humano. Barrio de San Cristóbal, que llevaste al Rey de Reyes sobre tus hombros y que guiaste al Rey del Universo sobre aguas profundas, eres barrio de esperanza. Eres amor de mis amores, recuerdo de vida, nostalgia de ausencias. Eres unión de hermanos, de familias, de liberadores, de amarres a tu columna de gloria. Un barrio creado para ti, en la inmensidad de una ronda que cada miércoles santo te espera para liberarte del dolor más cruel soportado a cada latigazo recibido. Cristo de mi vida, sendero de mi huella, travesía de salvación, sé guía de mis pasos, quiero atarme a tu columna en cuerpo y alma. Dame fuerza, Señor, del barrio humilde, para que todos los años pueda portarte. Que mis hombros sean tus pies, que te lleven al corazón de mi querida hermandad. Concepción de ermita bonita, hermano esperanzado, cuánta amistad. No dejes nunca, Cristo mío, que mi ronda no siga atada a ti, atada a tu columna, que es amparo y protección, y guíenos por el camino de la verdad y de la esperanza eterna. Cerca de ti, Cristo mío, en la columna quiero estar. Tu gran y eterno amor quiero gozar. Llena mi pobre ser, limpia mi corazón, hazme ver tu rostro celestial, y a cada golpe de azote que te den, yo reciba uno igual. Y a pesar de tanto dolor y quebranto, qué maravilla, Dios mío, no hay cara más bella en la tarde del miércoles santo. Vestida de reina, a la luz de la luna y corona de estrellas, la Madre de Dios, esperanza triunfante bajo palio caminante. El dolor de la alegría que por amor se hizo carne, será siempre esperanza mía. Señora de la esperanza, la que gracia derrama y su infinita hermosura te cautiva y embriaga. Y ese barrio que te adora, te repite sin descanso que no irá sola a la ermita, que eres la novia, señora. Bulle tu ronda y alborota, que ya sale la esperanza. Tus hijos te aman y esperan poemas de amor y alabanza. Tus ojos son dos luceros y al ver tu carita divina, esperanza, madre mía, cuánto te quiero. Derrama gloria y templanza, madre mía, que nunca falte a los míos la esperanza. Y en un miércoles pasionista, la esperanza entrará por lo más profundo de un costado divino, de un Cristo humillado y muerto que derramará su preciosa sangre por el barrio antiguo y señorial de la ciudad. Al mismo Dios han colgado, allí en lo alto, eres trono que se extiende hacia los cielos. Doliente tus brazos se abren, queriendo abrazar la brisa que acaricia la muerte. El tímido viento de la noche cerrada rondeña aletea insolente en tu costado herido. Cada paso, cada mecida de tu trono rompe en llantos cuando sentimos el derramar de tu santa sangre. Cristo pendiente de la cruz, tres llamadas de amor en la puerta de la colegiata del silencio anuncian tu presencia en las calles rondeñas. Se anuncia la muerte del Salvador del mundo. En la crueldad de la ejecución de Jesús, en la voluntad apremiante de verle morir, no hay lugar para gestos piadosos. En la hora más profunda de la noche, el color rojo acompaña a los hermanos de sangre. Clavos de amor atraviesan tus manos, una lanza se hunde en tu costado, tu cabeza coronada de espinas, todo por amor. Dios mío, tanto amor diste al mundo que entregaste a tu único Hijo para que todo el que quede en ti no perezca, sino que tenga la vida eterna. ¿Cómo reza mi ciudad? En el álgido momento de tu entrega más absoluta, en la crucifixión por tu pueblo, en el Calvario, mujeres para buscar la vida.
Cadena de súplica, por tus calles te acompañan en la noche señalada. Todo se cumple tal como estaba escrito. No era sed de muerte, ni el amargo sabor de sangre y polvo clavado en tu garganta. Las cortantes espinas de tu corona son senderos que nos llevan a tu reino. Tu cabeza inclinada sobre el madero nos proclama que la muerte no es el final. Y su madre presente, como siempre, en todo momento y lugar, máxima en el Calvario, donde no te podía dejar, postrada al pie de la cruz, en una noche sin luna, mirada al cielo desesperada, una muerte despiadada tuviste que soportar. ¿Qué mayor dolor sentiste a ver a tu hijo expirar? Que será mayor dolor hasta que tu hijo sea vida triunfante y te devolverá los besos que le diste. Ese día te gritará, ven bendita de mi madre, a sonreír por los cielos que ya sufriste bastante. ¿Y qué misión tan grande cumple una figura fundamental en nuestras hermandades, como son los hermanos de luz? Desde el más pequeño al mayor, con sus túnicas impolutas para acompañar a Cristo y a su bendita madre por nuestras calles. Cuidémoslo desde nuestras hermandades. Son caminantes ilusionados que arropan a nuestros sagrados titulares. Sin ellos, nada es igual. El camino para ellos sería más tortuoso. Por ello te digo, caminaré junto a ti, porque eres la verdad, el comienzo y el fin hacia la gloria. Y mientras mi vida transcurra por este mundo, no temeré a la incertidumbre y no flaquearé ante las adversidades, porque sé que siempre estarás conmigo, mi Señor Jesús, y por eso yo voy a ir contigo. En el jueves de pasión, nada malo tú has hecho, Señor, y sin embargo, la muerte te ronda. Jesús, sin fuerza, presentado ante un pueblo enmudecido, que quiere aliviarte, no deja de estremecerse ante el escarnio acontecido. Exe homo, Señor del rostro humilde, coronado de espinas, tu dolor traspasa el corazón de un santuario que es refugio y auxilio, y por las calles suplica la paz que deseas. Señor de la escala, mirad a las alturas, bienaventurados todos los que como Cristo lloráis, porque seréis consolados por Jesús, que con su buen amor verdadero limpiará vuestras lágrimas. Se reían de él y le escupían en la cara. Le abofetearon mientras le decían, «Salve, rey de los judíos». Te cubren con un manto púrpura, te imponen un cetro de caña. Eres objeto de mofa para los que no te tienen piedad. Pero el hombre divino solo no está. Legión de pasión y ternura siempre te acompañarán. Te mantendrán erguido para no caer más. Coraza de amor para golpes que los detendrán. A aquellos que se burlan y te quieren avasallar, es tiempo perdido. La batalla no ganarán. He aquí el hombre de oro y sangre. Viste tu manto. Desde el manantial de tus heridas cae tu mirada en torrente de tristeza. Y bajo tu silencio sencillo y sagrado, un hábito nazareno escolta tu bondad y realeza. Virgen, madre mía, en tanto el amor que derrama, que tu rostro me embriaga por siempre. Eres madre buena y la humillación de tu hijo por tu buen amor tendrá su fin. Todo está escrito. El que da la vida, como hombre, recibe y acaricia la cruz. Caricias que sanan el dolor del mundo y mitigan la pena. En el día más grande del amor sagrado, Jesús acepta con humildad su destino. Todo por amor, como nos predicó. Amad a vuestros enemigos, haced el bien a quien os aborrece, bendecid a los que os maldicen y orad por los que os calumnien. Señor de la portentosa serenidad, abrazas una cruz sencilla, con tu poder sencillo, con naturalidad, sin añadidos. Tu brazo en brazo hacia la cruz, tu brazo en abierto hacia la luz, tu brazo en abrazo hacia la vida. Cruz y vida, vida y cruz, que no se entienden sin tu perdón. Señor del perdón, permítenos que cada día de nuestra vida abracemos la cruz con fortaleza y humildad. Señor del perdón, abrazo de amor. El tiempo se detiene ante un paso racheado de inspiración divina y zones suaves que marcan el camino sin pausa, pero siempre por derecho. El Señor sale a la calle, abrazado a su cruz para anunciar la ronda. Toma tu cruz y sígueme. Perdón que caminas teniendo puentes. Perdón que siempre estás presente. Perdón que vives y mueres junto a las trabajaderas de tus hijos valientes y que de sus vidas nunca estés ausente. Por eso siempre, siempre de frente. Tu cruz, Señor,
es cruz de abandonos y vacíos, de incomprensión y negación, de soledades no deseadas, de silencio y gritos sin respuesta ni sentido. Tu cruz es cruz de amaneceres dormidos, una cruz sin cirineo que te ayude en el camino. Y camina su madre, llena de pena. Reina de calle Armiñán, mirada de ternura, duelo de compasión, bendita tu pureza, inmaculada concepción, sigue llevando en tu corazón el sufrimiento más terrible, resignación para una madre que pide calidad y misericordia para su hijo. Preso de amor infinito, no nos dejes caer en la tentación de olvidarnos de ti, de no seguirte con esta cruz, porque no podemos caminar junto a ti sin que nos enseñe cada día cómo se carga la nuestra. Y después, la subida al Calvario se refleja en las calles de nuestra ciudad. Todos somos cirineo junto a Jesús. Se siente dolor en la noche. Hay silencio en la calle y angustia en las miradas. A duras penas camina Jesús Nazareno por su barrio, que es gloria de sueños eternos, cargado con su cruz, templado y paciente. Contempla, pueblo cristiano, con fervor y de rodillas postrado, el amor hermoso de un nazareno de hábito morado que, cargado con su cruz y con su cara ensangrentada, quiere salvar a una ronda dolorida en su alma. Barrio de tu nombre sagrado, Señor de tu ciudad querida, que sobre tus hombros lleva los pecados de los hombres, ¿quién fuese cirineo para poder cargar con esa cruz tan pesada y aliviarte tus dolores? Ya no se sienten sus pasos, que va descalzo el Señor, humilde va caminando y sus labios con amor perdones va murmurando. Los hijos de tu barrio te acompañan tras de ti, promesas de tu ciudad en tu corazón van clavados, rezo y plegaria despiertan las voces calladas. No abandones a tu ronda, Padre Jesús bendito, que ella fiel y devota te espera cada jueves santo en un rincón bendecido y lleno de gracia. Señor de señores, Señor de ronda eres, pasiones llaman al Hijo de Dios vivo, arte y devoción que a mi ciudad maravilla. No hay dolor más divino y humano que sus santas manos cargando la cruz y su bello rostro sagrado. Nazareno de ronda, modelo de santidad, con la espalda inclinada por el peso de nuestra maldad, ni las plegarias y rezo pidiendo perdón consolaron al divino Salvador, que carga camino al Calvario con la cruz del desamor, y tu madre dolorosa tras tus benditos pasos va. No dudes, Padre mío, que el peso de la cruz quiera aliviar. Virgen, reina y madre, reina de calle real, acompañada de San Juan por la cuesta arriba va. Madre pura y compasiva, que mitigas mis dolores bajo tu palio celestial, eres música celestial. Quien dio tanto, ahora se halla en la práctica soledad, muerto, como tanto en nuestro mundo. Y nos despertaremos en un viernes de luto, donde sus primeros rayos de sol nos llevarán a un rondeño templo trinitario. Los rayos de un sol radiante quedan reflejados en los barrotes del pórtico de Santa Cecilia, cancela de hierro forjado, que es espectador eterno del amanecer de Amenazares. Cristo crucificado es el remedio para los pecados mortales, junto a la salvación de los hombres. Santa Cecilia, abre tus puertas, Señor, del amor más puro y sincero, al amor no correspondido, al amor sin contemplaciones, al amor infinito y sin contraprestación. Tu cruz es la unión perfecta entre la tierra y el cielo, y tú, Cristo mío, de los remedios nuestro más fiel valedor ante nuestro Dios Padre. En el poder de la cruz radica el amor del corazón divino que en todas partes derrama su preciosísima sangre, sangre que alivia, santifica y salva. Una madre abatida, Nuestra Señora del Amparo, de belleza sin igual, refleja la tristeza y desesperación más profunda. Nada se puede hacer, nada se puede cambiar. El destino, una vez más, estaba escrito, pero tú serás su amparo en la mañana. Cristo de los remedios, con tu última mirada en el madero de la salvación, causa lágrimas purificadoras en cada mortal que comprende el sacrificio que haces por ello. Cristo mío, acoge esta lágrima de tus hijos que te necesitan más que nunca y que tu caminar cada Viernes Santo sea la fuerza que necesitamos para afrontar nuestra vida y nos veamos reflejados en tu tormento. Y que no sea en vano tu ofrenda por todos nosotros. Danos fuerza, como la que tú tuviste en tu sacrificio, y no nos dejes flaquear. Cristo de la muerte serena, en torno a tu cruz reina el silencio.
el sufrimiento, el olvido, el desconsuelo, la indiferencia. Pero una cosa os diga, mientras haya un nazareno con hábito morado y blanco, escapulario al cinto, que te acompañe cada Viernes Santo, cuando a la hora nona suene las campanas, tu hijo será arropado. Y tú, madre, nunca te dejarás solo, siempre te acompañará con un corazón de alma trinitario, cuerpo sin vida, bajado de la cruz, buena muerte, arropado en los brazos de una madre angustiada por la indiferencia del mundo, con una pena que traspasa su corazón. Las lágrimas no pueden contener mirando a su hijo inmóvil e inerte. Señor nuestro, quiero morir sabiendo que tu madre, que nuestra madre, la Virgen de las Angustias, estará al pie de mi cruz. Madre mía de las Angustias, fusión perfecta de belleza, que por la muerte de tu hijo eres ofrecida a todos como Madre Suprema, y a cada uno de nosotros será el discípulo amado para arroparte y cuidarte en un viernes familiar. Ya en la tarde de un viernes de muerte, en el lugar donde había sido crucificado había un huerto, y en el huerto un sepulcro nuevo, donde nadie había sido depositado todavía. Lo pusieron en su sepulcro nuevo, que había hecho excavar en la roca. Roto el corazón de quienes te acompañaron hasta el final, grito de dolor ante un silencio sepulcral desde un barrio de San Francisco hacia el centro de nuestra ciudad. Al atardecer del día más triste con el fin de la agonía, por una calle empedrada con sentimientos de soledad, mi Cristo yacente avanza en un cortejo fúnebre de desconsuelo y humildad. Un caminar en hombros fuertes y poderosos que lágrima tras lágrima derraman la pena por un hermano que se va. Ronda de luto, acompaña a nuestro Salvador por un barrio añejo de suelo de piedra pulida, barrio con solera y tradición, donde un cuerpo sagrado espera su ascensión al reino de los cielos. En la tarde noche del Viernes Santo, el Hijo de Dios, roto y llagado, nos entrega con su muerte nuestra salvación. Santísimo Cristo, muerto y entregado a su destino, queremos nacer, crecer y madurar en la fe. Junto a María, como tú, queremos transformar el mundo en busca de la redención de los pecados. Con amor de hermanos al lado de la Madre, como tú, queremos morir y resucitar contigo. Y desde el barrio, Tarzarán poderoso. María Santísima de la Soledad, en tu bendita mirada refleja el dolor más absoluto y penetrante que atraviesa el corazón de una noche de duelo sepulcral. ¡Qué tristeza tan profunda! ¡Qué dolor más insoportable! Más que el dolor físico, es el dolor del corazón. Madre doliente, ¿cuántas madres soportan ese dolor? El dolor de una madre por la pérdida de su hijo es incomparable, es irreal, antinatural. Es la pesadilla que nunca acaba, es la muerte enterrada en vida. Pena sigilosa que consume en silencio y verma la existencia del día a día, de las madres que todo lo pueden. Oh ángeles de paz, llorad junto a nuestra madre la desde la soledad, llorad cielo, llorad estrellas del firmamento, acompañad todas las criaturas del mundo, el llanto de María. Abrázase la madre con el cuerpo despedazado de su hijo, que lo apriete fuerte en su pecho, juntos, rostro con rostro, que se junte en la cara de la madre con la sangre de su hijo y riégase la cara del hijo con las lágrimas de la madre. Hijo mío, ¿no me hablas? Oh, lengua del cielo, que a tantos consolaste con tus palabras y a tantos diste habla y vida. ¿Por qué no me hablas ahora a mí, a tu madre, hijo mío? Necesito de tu palabra, de tu mirada, de tu sonrisa, de tu abrazo, de tu querer. Oh, muerte, ¿por qué eres tan cruel que me apartas de aquel en cuya vida está la mía? Barrio de San Francisco y Cristo yacente, una perfecta y soñada unión para una ciudad monumental, donde se hace realidad el drama de la muerte en la eternidad. Duelo celestial, Espíritu Santo de santidad, en la noche de la soledad, dormido va el Redentor. Escucha, Madre y Señora Arronda, que llora la muerte del mejor sol, que despertará camino a la gloria eterna. Puerta de Almocaba, Ruedo de Alameda, quieren ser sepulcro divino para un cuerpo celestial a la espera de la vida, que a todos nos ha de llegar. Tu misión va ya terminada, tu cuerpo inerte descansa sobre un sudario divino, mas esto no es el final, es ahora el principio, porque ha de cumplirse la promesa hecha a los hombres. Espero gozoso que de esa fría loza Jesús resucitará, y al igual que muchos te buscaré donde sea hasta que te pueda hallar, y viviré siempre unido a que por mí dio su vida sin separarme jamás. Y en el viernes noche rondeño, soledad, desde un templo jubilar, por la gracia de Dios, merced de mi alma,
soledad infinita y desgarrada. Madre es la soledad más penetrante e intensa. La noche oscura envuelve a mi ronda huérfana. El negro luto cubre el convento de unas hermanas carmelitas que son puro amor y cobijo de una madre rota por el dolor y el sufrimiento. Convento de madres perpetuas, sin caducidad en el tiempo, el sudario que envuelve a tu hijo son paños de lágrimas divinas. El olor penetrante de su cuerpo no mitiga tu desconsuelo, olor que por nunca jamás desaparece con el paso del tiempo. Olor que se queda impregnado en el corazón de una madre que no se resigna a la pérdida de su hijo amado. En la soledad te quedas, mas en la soledad nunca estarás. Tu hijo nunca te abandonará. Quieres encontrar a tu hijo y reunirte con él, pero sabes que es lo vas a hallar en cada rincón de una ciudad. Que es alivio y remedio para tu penar. Que en las noches de tristeza y desaliento, tu hijo siempre te encontrará. En la soledad te quedas. Tú, madre, tú, reina del amor eterno, ha muerto Jesús, tu hijo, nuestro hermano, el mejor de los hombres, que nació de tu vientre por gracia del Espíritu Santo, entregado para el perdón, la salvación y la gloria eterna de la humanidad. ¡Qué vacía! ¡Qué sola, qué triste estás! Espiga doblada por una tormenta, tulipán deshojado por un vendaval. Viernes Santo, la brisa es helada, la merced, la U, que a duelo suena, un puñal afilado ha quedado penetrado en tu corazón y en tu alma, y tiritan de lástima las estrellas. ¿Dónde vas, delicada rosa marchita? Hoy que tu nombre los cielos aclaman, ¿a dónde, mujer pura e inocente, camina? Si no tienes fuerza en pie, aturdida y sin fuerzas, voy, Dios mío, en busca de mi hijo, que solo y con frío queda esperándome. Necesito encontrarlo, aunque mis fuerzas flaqueen, porque es mi hijo amado, el hijo de mi vida y el hijo que me han arrebatado. Tus manos de nácar, tu rostro de luna llena, tu cintura de digna y gentil azucena, ojos de azabache, tus lágrimas puras hacen de tu rostro, Virgen María, la soledad, la imagen más bella. Qué fría está la noche, qué oscura y amarga queda, qué injusticia la muerte que a tu hijo le dan. Por eso, esta celestial ciudad te pusieron por nombre la soledad, y desde entonces en la soledad y reina serás. No te preocupes, madre mía. Jesús es la resurrección y la vida. El que cree en Él, aunque muera, vivirá. Y todo el que vive y cree en Él, no morirá para siempre. En la entrada al sepulcro, muere de frío un sudario, un lienzo y una angustia loca de muerte, sangre y calvario. Olivos sin aceitunas miran soldados dormidos. Reza en silencio la luna junto al sepulcro vacío. Y amanecerá el día como un rayo resplandeciente. Sobre la serranía se vierten las fragancias de primavera. Es día de celebración. La vida eterna ha vencido la muerte terrenal. La luz de la esperanza apaga la oscuridad del pecado. Qué dichosos son aquellos que mueren en el Señor, porque la recompensa a sus trabajos en el cielo les da Dios. Nunca te dijimos, Señor, adiós. Con tu partida se agranda la familia celestial, hasta que en el cielo nos volvamos a encontrar. Un ángel lleva el consuelo y unas mujeres se asoman, inútiles sobre el suelo, quedaron vendas y aromas. Ronda, ya no te llora, porque estás vivo en las calles y brillas como la aurora, como las rosas en la Alameda. Ronda te abre su corazón y con su alma apasionada dice con voz dulce y clara: ¡viva tu resurrección! Día glorioso en mi ronda majestuosa. Es domingo de resurrección. Abrid las puertas del Espíritu Santo a mi Cristo de la alegría, que con vida nueva quiere guiarnos por el camino de la verdad y de la esperanza. Mano al cielo, mirada de misericordia, Cristo ha vencido la muerte y nos ha dado la gloria. Eres alegría, júbilo y promesa renovada. Guíame, Cristo mío, para no dudar nunca de ti. Cuando mi fuerza flaquee, guíame por el sendero hacia un barrio de bondad. No me dejes solo. Hazte presente, te quiero sentir cada día, buscándote, orando, dándote gracias. Tu resurrección es renovación para la humanidad. En cada amanecer nuevo, en cada corazón que vuelve a latir, se siente la fuerza de la vida nueva. Y que tu victoria es la del amor incondicional. Delante de los ángeles me postraré ante ti, Señor, por tu diestra poderosa, tu misericordia y amor. Jesús resucitado, acoges y levanta el alma. Tú eres el divino broche de oro que cierra en ronda mi querida Semana Santa.
Alégrate, madre mía, emperatriz de los cielos, Loreto de alegría y júbilo, que ya no serás paloma de vuelo asustadizo, ni consuelo en nuestras tristezas más profundas, no serás amargura de un corazón solitario, ni rosario doloroso de nuestros pecados. Tu mayor dolor se terminará al ver a tu hijo glorioso. Tus penas en alegría se convertirán, tu dolor en bienestar te llegarán. No sentirás angustia, porque remedios te entregarán, ni sola ni en la soledad quedarás. Serás auxilio y amparo, rocío de júbilo y alegría en las marismas de mi ronda rociera, cabeza de mi sierra rondeña y ermita de peregrinación. Serás aurora del amanecer en el cantar de las mañanas, porque un buen amor siempre te quedará con tu hijo por toda la eternidad, y esperanza tendrá porque este rondeño siempre a tu lado estará, porque no habrá lugar más divino que encontrarme con Dios Padre, su bendito Hijo y su Madre Celestial, porque allí quiero estar con ellos y con los que ya nunca ya nos faltarán. Que goce mi ronda cofrade y el cielo que se prepare, que pronto saldrá Cristo y detrás irá su Santa Madre. Que llega la primavera, que nadie se lo pierda, y por las calles de mi ronda y grita bien alto y claro que el Salvador vive en Ronda. Que goce mi ronda cofrade y que el cielo se prepare, porque en Ronda tu esperanza esparcirá. Grita a los cuatro vientos que el Señor vive en Ronda, que en esta bendita tierra María de los cristianos te auxiliará. Y por las calles, gritad sin miedo y bien alto, que el Señor vive en Ronda. Y aquí, en esta bendita tierra, la verdad desde la cruz anunciarás. Que goce mi ronda, cofrade, y que el cielo se prepare, expectación, porque el Señor vive en Ronda. Porque en un barrio nacerás, y por toda nuestra ronda vivirás. Gritad a los cuatro vientos, pongamos en pie nuestro espíritu. A esta es, ya falta menos, sin prisa pero sin pausa, poco a poco, que el Señor vive en Ronda, y aquí con sus hijos te encontrarás, y con nosotros vivirás. Que Dios os bendiga a todos.